ṭha tein kan i chawnbia hna lai i theihthiamnak ngeih dingin kan zuam hna lai ti kha policy fek ngai kan ngei. Hriamnam zong in i kah sual biba khi tein taphuai pawl mu i tamha pawl i ummi hna karlak a um hmanh ah ṭha tein kanmah le kanmah theihthiamnak kan la ṭhan hna lai ti hi policy fekfai tein tlangcung hriamtlai pawl karlak ah kan rak ngei zungzal mi hna a si. Asinain AA hi kum thong hnih le kum 16 kum 17 in kan ram chungah Paletwa area ah hmunhma an la i ral an tuk tikah rem kan ti lo. Kha lio kha kahngolnak kan tuah i ramkhel biaruahnak kha lio i cozah a ṭuanmi hna he kan ngeih lio a si caah kannih cu kha bantuk i hriam he nam he cozah a do rih lomi kan si ca zongah pakhat aa tel. Cun kha lio caan i cozah a ṭuanmi hna he bilateral ceasefire agreement kan ti i phu hnih karlak i kahdohnak agreement kan ngeihmi le NCA kan timi Nationwide Ceasefire Agreement kan ngeih ning in Chin pyine ah ahohmanh CNF CNA dah ti lo cu a zei hriamtlai bu hmanh um a thiang lo tiah kan rak timi a si. Cu 2012 December thla ni kua U Ting Sing cozah chan lio i NCA agreement chung i kan rak telmi a paih pariatnak kangenak i hnatlaknak kha si. Cucaah cun kan ram ah dothlennak nan tuah i kan ram ah kahnak nan tuah a si cun kan mipi kha an tli an le lai i rawl ei awk ngei lo in le umnak ngei lo in i chuah lai caah kan ram chungah kahnak tuah hlah u tiah 2017 May thla ninga ah atu an hruaitu hna ka rak chimh hna tiah online zongah kan chimmi bia kha a si. An ngai maw ti an ngai lo. Kum sarih chung peh tein kan chim i kum sarih chung an ngai lo i anai kha cu kan ram chung Paletwa lawng si lo Matupi lei an hung kai i kanmah le kanmah karlak ah nannih hi ka bu nannih hi ka bu tiah Matupi tein tamaha tit le tamaha hnit karlak ah ṭha tein biahrennak an ngei i tamaha hnit cu Chinland Council member an si caah kah ṭi ding in kanmah he timhtuahnak kan ngei i a karlak ah Arakan Army in rak luh tikah kha bantuk i kahnak kha a chuakmi cu si. I kan ram chung um kha kan duh lo. A zeitik hmanh ah kan ram chung um ding ah nawl kan pe bal hna lo. Online ah chuak i CNF nih pen umter ko hna cu ti an timi kha lih a si. A hmaanmi si lo. A zei bantuk arm group hmanh kan ram chungah kan umter bal hna lo. Um kan sianh hna lo. Atu zong kan sianh hna lo. Ca atu zong kan timi hna cu kan ram chung in chuak u. Hihi kan ram si kan ram chungah khan uknak nawl nan tuah kho lo. Ochoyi kan ti lai cu uknak nan tuah kho lo. Upri zong nan ser kho lo. Tazazi zong tazaceihnak zong nan nan ngei kho lo. Tax zong nan la kho lo. Ralkap collection zong nan tuah kho lo. Kha vialte nan tuah si khan cun kan duh lai lo hi tiah kan ti hna i kan karlak ah kha i kahnak le i theithiam lonak a sang ngai in atu tiang ummi cu si. I hmailei zongah kan ram chungah an hung kai i ral an rak kan hranh rih si cun cucu kan miphun nih kan onh lai lomi hna le kan doh zungzal lai dingmi hna cu si. Atu zong hi thlanglei ah kan ralkap an um ko. Anmah belte atu i an umnak chaklei an hung kai ti lo i thlanglei ah an um rih caah tu lio caan te hi cu kanmah karlak ah khan kahnak a um lo. I Falam lei an hung kai timi bia hoi-na kha Facebook ah hung chuak natein mithmuh kuttong in an um ko timi kha kan confirm khawh lo caah khoika dah an um timi area umnak hmun atu tiang hin kan hliah kho rih lo. I cucu Arakan Army le nihin ni kanmah kan dir.